Mokokchung District border te thaka Yajangsi Bosti laga 6 hectare cultivated land logote plantations aru jhum fields to aro ekbar biya kuri dishe. Assam Police aru Rumgung Basti Village, Jorhat District, Assam para Sunday din. Yajangsi Village Council Chairman para janaishe, Rumgung Basti laga 200 village aro 40 Assam Police personnel khan Sunday bujor 10 baji adha te cultivated fields te ahishe, ketia bosti manu khan girja jaishe aro patrolling party khan absent hua samay te. Group para rubber tea plantations, nurseries, huts, farm equipments aro facilities aro harmful chemical spray kurishe jhum paddy fields te aro koikena allege kurishe. EAC Longchem Yapang Lamla para kuishe, Rungkum Bosti villagers aro Assam Police personnel para lakh opor saman biya kuri dishe. Longchem EAC para kuishe, khanda hua epicenter to olop meters dur ase aro kuishe border phale para Longchem headquarters Nagaland Police bi bosti te punchi kena preliminary investigation shuru kurishe koikena janaishe. Mokokchung District border te thaka Yajangsi Bosti laga 6 hectare cultivated land logote plantations aru jhum fields to aro ekbar biya kuri dishe. Assam Police aru Rumgung Basti Village, Jorhat District, Assam para Sunday din. Yajangsi Village Council Chairman para janaishe, Rumgung Basti laga 200 village aro 40 Assam Police personnel khan Sunday bujor 10 baji adha te cultivated fields te ahishe, ketia bosti manu khan girja jaishe aro patrolling party khan absent hua samay te. Group para rubber tea plantations, nurseries, huts, farm equipments aro facilities aro harmful chemical spray kurishe jhum paddy fields te aro koikena allege kurishe. EAC Longchem Yapang Lamla para kuishe, Rungkum Bosti villagers aro Assam Police personnel para lakh opor saman biya kuri dishe. Longchem EAC para kuishe, khanda hua epicenter to olop meters dur ase aro kuishe border phale para Longchem headquarters Nagaland Police bi bosti te punchi kena preliminary investigation shuru kurishe koikena janaishe. Dolphin School of Hotel Management. Admission going on. Overseas Manpower Supply License holder. The best destination for every students to get abroad placement. Now we are at Hotel Sip Tower, Purana Bazaar, East Dimapur, Nagaland, Northeast India. From 30th May to 5th June. Visit for free career counseling. Helpline number 77971 88188.